Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob cov mloog hmov thiab tshua. Tos txais sawv daws los mloog rau ntu xov tooj cua hais xov xwm nyob tuaj ceeb Vias Cas. Los sib ntsib hnub no yuav muaj xov xwm tseem ceeb hauv teb chaws coj los tshaj rau sawv daws tau mloog. Txij no mus peb sib cog los soj qab mloog tau. Thawj pwm tsav mus koom rooj ncauj lug siab kawg uas muaj feem xyuam nyob rau Kuala Lumpur. Raws li ntawv luam teb chaws los sau tias hnub tim 27 lub 10 hli xyoo 2025 no nyob Kuala Lumpur, teb chaws Malaysia, yawg Sonexay Siphandone thawj pwm tsav laus tau coj khab nab phub thees laus mus koom rau rooj ncauj lug siab kawg ASEAN xom Kaus Lim zaum thib 26, rooj ncauj lug siab kawg ASEAN npuaj peb zaum thib 28, rooj ncauj lug siab kawg Asia phab hnub tuaj lossis EAS zaum thib 20, thiab rooj ncauj lug siab kawg ASEAN xab hab pab xav xaj zaum thib 15. Rooj ncauj lug siab kawg ASEAN xom Kaus Lim zaum thib 26 tau rov sib sab laj dua txog rau kev sib fim sib koom tes ASEAN xom Kaus Lim, thiab teev kab ke kev sib koom tes nyob rau yav tom ntej. Cov thawj coj ntawm ASEAN thiab xom Kaus Lim tau ntaus nqi siab rau txiaj ntsig ntawm kev sib fim sib koom tes ASEAN xom Kaus Lim nyob rau yav tag dhau los. Tseem ceeb mas yog kam teeb tsam leg phiab xwm hauj lwm ASEAN xom Kaus Lim xyoo 2021 txog 2025, thiab tau phiab yeeg lus zoo siab rau kev txais yuav phiab xwm leg ua lub luag hauj lwm ASEAN xom Kaus Lim tsab tshiab xyoo 2026 txog 2030. Hais txog kab ke kev sib koom tes nyob rau yav tom ntej, rooj ncauj lug tau sib sab laj txhawm rau nthuav txav kev ua khub koom tes nyuj thaj xaj txhua fab ASEAN xom Kaus Lim kom ua hu pab tham, uas hla kev txhawb nqa ntxiv kev sib koom tes fab kev lag luam, kev nqis peev, kev ntoj ncig, xej thab kiv dis ci toj, kam hla sib txuas zws fab tooj xoob, kev pab cub lab vib xas hab kiv, kev kawm ntaub ntawv, kev kho mob nkeeg, kev ua qoob loo, kev hloov pauv ntawm huab cua, thiab kev sib koom tes nrog txheej xwm suav sim puas tsav yam. Tseem ceeb mas yog kam tiv thaiv kev kub ntxhov hla teb chaws, kev kub ntxhov fab Facebook, thiab kev dag noj dag haus saum huab cua lossis online nrog rau lwm lwm yam sab nraud. Rooj ncauj lug siab kawg ASEAN npuaj peb zaum thib 28 tau rov sib sab laj dua txog rau kev sib koom tes ASEAN npuaj peb nyob rau yav tag dhau los, thiab teev kab ke kev sib koom tes rau yav tom ntej, uas yog tsis ntsees rau nthuav txav kev sib koom tes hla kus kais ASEAN npuaj peb, txhawm rau tsis ntsees txhawb nqa kev tawv qhawv thiab sib koom tes nrog rau txheej xwm suav sim nyob rau hauv phaj phwb ua ke. Nyob rau hauv no rooj ncauj lug tau pom zoo txuas ntxiv teeb tsa leg ua phiab xwm hauj lwm kev sib koom tes ASEAN npuaj peb xyoo 2023 txog 2027 yam muaj txiaj ntsig zoo, nrog rau txhawb nqa kev sib koom tes uas hla txhia kus kais thiab qhob lib lwm ASEAN npuaj peb. Tshwj xeeb mas yog pob peev kev sib koom tes ntau tog nyob rau hauv qhob lib lwm Xias Maij. Chav hauj lwm soj ntsuam xej thab kiv mab has phaj ASEAN npuaj peb, txhab nplej khaws tseg cia xuv xwm ASEAN npuaj peb, ves thi sib sab laj Asia phab hnub tuaj, thiab khawv khaij qhas pas nyas Asia phab hnub tuaj. Ua ke no rooj ncauj lug kuj tseem tau txhawb nqa kom txhia lub teb chaws ASEAN npuaj peb sib cog txuas ntxiv tuav ruaj kev sib koom tes nyob rau cheeb tsam nab vas tab kam phab las ngas huv, kev hloov pauv los mus ua dis ci toj, kev hla sib txuas zws fab xej thab kiv thiab nyiaj txiag, mus nrog nraim rau kam txuag pov hwm txheej xwm puav vij, kev txhim kho phwb tham khoom laaj, thiab kev khab pab kas fab zaub mov noj. Nyob rau thaum kawg rooj ncauj lug kuj tau muaj kev txais yuav thaj leem kas thawj coj ASEAN npuaj peb hais txog kam tuav ruaj kev sib koom tes fab xej thab kiv thiab nyiaj txiag phaj phwb. Rooj ncauj lug siab kawg Asia phab hnub tuaj lossis EAS zaum thib 20 tau phiab yeeg lus zoo siab rau kev sib fim sib koom tes hauv EAS nyob rau ncua sij hawm ob txheej tiam tis dhau los mus, thiab tau qhia txog rau kev tseem ceeb ntawm rooj ncauj lug siab kawg EAS uas yog sawv cev ua ib ves thi nyob rau hauv phaj phwb Sau tsoom thawj coj tuaj ntawm ntaus phaj phwb tuaj sib sab laj thiab sib koom tes nyob rau txhia cheeb tsam uas tog twg los tog muaj kev txaus siab sib koom ua ke, tau rov sib sab laj dua txog rau kev ruaj khov uas yog ua qhov nruab nrab ntawm ASEAN. Ua ke no Rooj Ncauj Lug kuj tseem tau teev kab ke kev sib koom tes rau yav tom ntej uas yog tsim ntsees nthuav txav kev sib koom tes hla kus kais EAS los kuj ib yam li kam teeb tsa leg ua phij xwm hauj lwm EAS nyob rau xyoo 2024 txog 2028 yam muaj txiaj ntsig zoo uas tsim ntsees rau kev sib koom tes uas yog npu li mab xis xws li kev koom tes fab phaj las ngas thiab txheej xwm puav vij, fab xej thab kiv thiab kev hlav sib txuas zws, fab tooj xoob kev phaj liv, kev rub nyem, kev sib txawv txav, fab kev txhim kho, kev kho mob nkeeg thiab kev hloov tig mus rau xej thab kiv di ci toj, kev sib koom tes nrog ntuj teb hiam thiab kev kawm ntaub ntawv, kam tiv thaiv kev kub ntxhov hla teb chaws thiab kev kub ntxhov saum fab fais npawj nrog rau lwm lwm yam sab nraud. Nyob rau sij hawm no Rooj Ncauj Lug kuj tseem tau txais yuav thab lees kas thawj coj EAS yog ob tsab xwm. Thab lees kas Kuala Lumpur puv yeeg 20 xyoo ntawm Rooj Ncauj Lug siab kawg ASEAN phab hnub tuaj, thiab thab lees kas thawj coj EAS hais txog kev txhawb nqa lub hwj chim ntawm xum xum lossis zej zog, fab kev sib koom tes ua ntej txhawm rau npaj txhij thiab tiv thaiv ntuj teb hiam. Rooj Ncauj Lug siab kawg ASEAN xab hab pab xav xaj zaum thib 15 tau rov sib sab laj dua kev teeb tsa leg ua kev sib koom tes ASEAN xab hab pab xav xaj nyob rau ncua sij hawm ib xyoos dhau los. Tseem ceeb mas yog kev mob siab rau teeb tsa leg ua txhia kis cab kam nyob rau hauv phij xwm leg hauj lwm ASEAN xab hab pab xav xaj xyoo 2021 txog 2025, thiab tau phiaj yeeg lus zoo siab rau kev txais yuav phij xwm leg hauj lwm ASEAN xab hab pab xav xaj tsab tshiab xyoo 2026 txog 2030. Ua ke no Rooj Ncauj Lug kuj tseem tau ntaus nqi siab rau kev mob siab rau ntawm ASEAN hauv kev ua tau raws lub hom phiaj txhawm rau txhim kho hom ntev dhawv xyoo 2030, uas hla kev teeb tsa nthuav txav lub zaim muag pab xav khum ASEAN 2045 los kuj ib yam li kev mob siab rau ntawm ASEAN thiab xab hab pab xav xaj hauv kev hlav sib sua ib yam li vij xais thaj pab xav khum ASEAN 2045 thiab Vam Lab 2030 txhawm rau kev txhim kho hom ntev dhawv hauv qhob lib lwm. Hais txog kev sib txhawb nqa ua ke tsab ob cab xum txhawm rau txhawb nqa kom ASEAN ua phaj phwb uas muaj kev txhim kho hom ntev dhawv. Tag nrho li tej hais los no puav leej yog nkag rau kam txhawb nqa xeem tib phaj lossis kev thaj yeeb kev ruaj khov thiab kev txhim kho nyob rau phaj phwb los kuj ib yam li hauv qab ntuj. Seem no lawm Rooj Ncauj Lug kuj tseem tau pom zoo rau kam sib cog txhawb nqa ntxiv kev koom tes nyob rau laj dab phaj phwb thiab xam kus, uas yog tsim ntsees sib koom tes nrog rau tej kev puas tsuaj los ntawm huab cua muaj kev hloov pauv suav hnub suav ntau zuj zus tuaj. Mob siab rau tsim khij kev tuaj yeem thiab kev tawv qhawv rau kev sib koom tes nrog txheej xwm ntuj teb hiam uas yog hla txhia kus kais ntawm xab hab pab xav xaj thiab ASEAN. Seem no lawm yog thab pwm tsav kuj tseem tau mus koom Rooj Ncauj Lug siab kawg hais txog xam nyas khub koom tes xej thab kiv txhua fab laj dab phaj phwb zaum thib tsib. Rooj Ncauj Lug tau ntaus nqi siab rau kev teeb tsa leg xam nyas lossis kev sib cog lus ASEP nyob rau yav tag dhau los thiab kab ke yav tom ntej. Tshwj xeeb mas yog kam nthuav txav kev sib cog lus ASEP yam txhua fab, txhawm rau tsim lub sij hawm rau cov teb chaws xab mas xis tuaj yeem leg ua phas thab xam nyas lwm lwm yam yam muaj txiaj ntsig zoo. Seem no lawm kuj tseem tau sib cog tawm lus pom ua ke txog rau kev txhim kho fab xej thab kiv hauv phaj phwb thiab xam kus. Tseem ceeb mas yog txheej xwm suav sim nyob rau hauv phaj phwb rau xam nyas ASEP thiab lwm lwm yam sab nraud. Thawj pwm tsav Laus, Viaj Nam, Kampuchia sib ntsib sib sab laj kev sib koom tes peb tog. Raws li ntawd luam teb chaws Los sau tias hnub tim 27 lub 10 hli xyoo 2025 no, nyob Kuala Lumpur teb chaws Malaysia, yawg Sonxais Xiphandon thawj pwm tsav laus tau mus koom rooj mov noj sawv ntxov ua hauj lwm sib koom nrog rau yawg Feeb Meeb Ceej thawj pwm tsav Viaj Nam thiab yawg Xum Dej Hum Manet thawj pwm tsav teb chaws Las Xab As Nas Cas Kas Pus Cias, raws li kev caw ntawm tog Kas Pus Cias. Nyob rau sij hawm mus koom rooj ncauj lug siab kawg ASEAN zaum thib 47 thiab txhia rooj ncauj lug siab kawg lwm lwm yam uas muaj feem xyuam nyob rau hnub tim 26 txog rau hnub tim 27 lub 10 hli xyoo 2025. Sij hawm no peb yawg thawj pwm tsav kuj tau phiaj yeeg lus zoo siab uas tau muaj lub sij hawm sib ntsib dua ib zaug thiab ntaus nqi siab rau kus kais kev sib ntsib peb tog ntawm Laus, Viaj Nam, Kas Pus Cias. Nyob rau zim txwv mus koom txhia rooj ncauj lug nyob phaj phwb thiab xam kus, uas yog kev phiaj yeeg rau pom txog keeb kwm kev sib hlub sib pab thiab kev sib koom tes ua ke uas keev muaj los lawm ntev ib yam li teb chaws Laus, teb chaws Viaj Nam thiab teb chaws Kas Pus Cias. Ua ke no peb yawg thawj pwm tsav tau phiaj yeeg lus qhuas ntxhias rau txiaj ntsig tiav hauv kev sib ntsib peb pwm tsav hauv hwm tsav pov hwm teb chaws Laus, Viaj Nam, Kas Pus Cias nyob Tuam Ceeb Vias Cas thaum hnub tim 15 lub 10 hli dhau los. Ua ke no kuj tau tiav kev pab kub phais lossis pab tshais tshe ntuj teb hiam sib koom peb pawg peeb zeej. Nyob rau sij hawm no peb thawj pwm tsav kuj tau sib sab laj thiab pom zoo ua ke rau kev sib koom tes ib yam li peb lub teb chaws, tseem ceeb mas yog kev sib fim sib koom tes fab kam moos, kam pov hwm teb chaws, pov hwm kev nyab xeeb, xej thab kiv phab las ngas thiab lwm lwm cheeb tsam hauj lwm sab nraud. Tshwj xeeb mas yog kam txhawb nqa kev hlav sib txuas zws phaj phwb xej thab kiv, kev hlav sib txuas zws fab kev ntoj ncig ib yam li peb lub teb chaws thiab lwm lwm yam. Seem no lawm kuj tseem tau sib hloov kev paub ua ke hais txog rau txheej xwm qhov ua tau zoo nyob rau hauv phaj phwb thiab xam kus yam muaj kev txaus siab sib koom. Tiav rooj ncauj lug loj zaum thib xya phub theem oom qhab nab phaav hauv hwm tsav qoob loo thiab txheej xwm puav vij. Ntawv luam Vias Cas Maij tau sau paub tias rooj ncauj lug loj zaum thib xya ntawm oom qhab nab phaav hauv hwm tsav qoob loo thiab txheej xwm puav vij tau xaus tseg nyob rau hnub tim 28 lub 10 hli xyoo 2025 nyob rau hauv chav hais hauj lwm peev xwm nrab phaav, ua thawj yog yawg Lis Kham Ntuas Xab Vam, kam mab kas xam hoos peev xwm nrab phaav, le qham qhab nab phaav hauv hwm tsav qoob loo thiab txheej xwm puav vij, tuaj koom muaj yawg Npum Thoom Ci Mab Nis, kam mab kas kum kas moos peev xwm nrab phaav, tus txum qhab nab le qham thib kas peev xwm nrab phaav, lwm tuam thawj teb chaws, muaj tsoom qub tub coj xwm hauv hwm tsav qoob loo thiab txheej xwm puav vij thiab nrog rau cov uas muaj feem xyuam tuaj koom. Nyob rau rooj ncauj lug zaum no kuj tau sib sab laj txais yuav tsab qauv kas moos thiab qauv suav sau kam kev teeb tsa phiaj xwm txhim kho qoob loo thiab txheej xwm puav vij ntawm ob feem hauj lwm tau muab sau coj los ua ke, thiab txais yuav kab ke phiaj xwm cuv xum tsib lub xyoos mus lawm yav tom ntej xyoo 2026 2030 ntawm feem qoob loo thiab txheej xwm puav vij. Dhau no lawm nyob rau rooj ncauj lug kuj tseem sib cog pov npav xaiv yuav qhab nab npaum li ham nkas phaav hauv hwm tsav phaum thib xya muaj tag nrho yog 25 leeg, uas yog rooj ncauj lug thawj zaug kuj tau pom zoo xaiv yawg Lis Kham Ntuas Xab Vam los ua le qham phaav hauv hwm tsav, yawg Xais Nab Qhos Ins Thab Voos los ua lwm le qham, yawg Keej Kiaub Xim Nas Voos los ua thawj tshuaj xyuas phaav, yawg Xum Phees Xaiv Nyab Xeem thiab phauj Kham Phis Las Vam Ins Thab Xom los ua lwm thawj tshuaj xyuas thiab kuj tseem tau sib cog pov npav xaiv yuav phub theem xum npum 12 leeg thiab xam hoos peb leeg txhawm rau yuav npaj coj mus koom rau rooj ncauj lug loj zaum thib 12 phub theem thoob hauv teb chaws yuav tsav sawv nyob rau tom ntej no. Nyob rau rooj ncauj lug zaum no, phub theem kuj tseem tau los mloog txog rau kev muab kev coj qhia los ntawm yawg Npum Thoom Ci Mab Nis ntxiv. Tiav rooj ncauj lug loj phub theem kam mab npas Laus thoob teb chaws zaum thib cuaj los txog rau hnub tim 28 lub 10 hli xyoo 2025 no tau tiav rooj ncauj lug phub theem kam mab npas Laus thoob teb chaws zaum thib cuaj, uas yog rooj ncauj lug no tau pib los thaum hnub tim 27 lub 10 hli xyoo 2025 nyob rau ntawm hom pob xum meej xab. Tuaj koom rau zaum no muaj yawg Xis Lab Voos Khub Phais Thun, kam mab kas kum kas moos peev xwm nrab phaav, thawj peev xwm nrab niag Laus xeeb xab, muaj tsoom qhab nab npaum li ham ngas peev xwm nrab xab phas kam mab npas Laus, muaj thawj xab phas kam mab npas hauv hwm tsav oos kas thiab tus sawv cev tuaj ntawm hwm tsav xeev Tuam Ceeb thiab Has Thas nrog rau cov muaj feem xyuam sawv daws tuaj koom coob txog li ntawm 389 leej, poj niam yog 91 leej. Nyob rau no phauj Npub Xab Dis, thab nab moos kam mab kas peem xwm nrab phav, lwm lem kham phav, lwm thawj qhab nab teeb tsam peem xwm nrab phav tau ceeb toom txog rau txiaj ntsig ntawm rooj ncauj lug loj phub theem kam mab npas Laus thoob teb chaws zaum thib cuaj. Ua kev ntawd los kuj tau muaj kev tso npav xaiv yuav qhab nab npaum li ham ngas peem xwm nrab xab phas kam mab npas Laus phaum tshiab uas yog muaj cov tso npe los mus xab mav tas nrho yog 66 leej, xaiv yuav yog 61 leej, poj niam yog 20 leej. Nyob rau hauv rooj ncauj lug zaum no sawv daws kuj tau pom zoo xaiv yuav yawg Lej Xais Nyab Phom uas thawj qhab nab npaum li ham ngas peem xwm nrab xab phas kam mab npas Laus, muab yawg Phom Xas Vib Lais Meeb, muab yawg Vib Lais Voos Khab Xwm thiab yawg Thoom Cas Phum Mis Phas ua lwm thawj qhab nab npaum li ham ngas peem xwm nrab xab phas kam mab npas Laus, thiab tau xaiv yuav yawg Vib Lais Voos Khab Xwm los ua thawj tshuj xyuas hauv qhab nab npaum li ham ngas peem xwm nrab xab phas kam mab npas Laus, ho muab phauj Xais Pas Nis Xum Xab Nik ua lwm thawj tshuj xyuas, ho muab phauj Kej Mab Nis Cub Lab Mab Nis ua kam mab kas tshuj xyuas. Ua ke rau sij hawm li tau hais los no, yawg Xis Lab Voos Khuv Phais Thum kuj tau muaj lus nqua hu muaj lus coj qhia rau hauv rooj ncauj lug hais ntsis ntsees txog rau txoj ncauj kev kev ua lub luag hauj lwm mus lawm yav tom ntej. Tshwj xeeb mas yog xab phas kam mab npas Laus thoob teb chaws yuav tau sib cog muab kev txhim kho txhawm rau kev loj hlob nthuav txav yam tsis tseeg ncua nyob rau hauv txhua txhia lub sij hawm los ntawm qhab nab npaum li ham ngas peem xwm nrab xab phas kam mab npas Laus phaum tshiab. Sib cog muab siab nthuav txav kev ua lub luag hauj lwm mus raws li mab tib rooj ncauj lug loj, tso phiaj xwm kev ua lub luag hauj lwm mus raws li nib tib kas, nthuav qhia thiab kawm paub txog rau qhab nab npaum li ham ngas xab phas kam mab npas Laus nyob rau hauv txhua txhia qib. Ua ke ntawd kuj yog hais txog rau kev ua lub luag hauj lwm los ntawm tsoom tub qoob tub loo tus neeg tawm dag zog thoob hauv teb chaws, txhawm rau kom tau txais kev paub thiab muaj kev nkag siab thooj siab koom ntsws txog rau hauv kev ua lub luag hauj lwm kev txhim kho mus lawm yav tom ntej. Teeb tsam qhab nab kam mab kas qib teb chaws txhawm rau xaiv yuav xa mas xis xab phas heej xaj thiab xa mas xis xab phas xeev phaum tshiab. Ntawv luam teb chaws Laus sau tawm hais tias qhab nab kam mab kas nyob rau qib teb chaws ntawm xab phas heej xaj tau teeb tsam qhab nab kam mab kas nyob rau qib teb chaws txhawm rau xaiv yuav xa mas xis xab phas heej xaj phaum thib 10 thiab xa mas xis xab phas zej tsoom qib xeev phaum thib tsib. Qhab nab kam mab kas xaiv yuav qib teb chaws muaj tag nrho yog 21 leej, poj niam yog rau leej. Nyob rau ntawd kuj tseem muaj qhab nab txum rau hauv kev ua lub luag hauj lwm 10 leej, poj niam yog ob leeg. Ua ke rau sij hawm li tau hais los no, yawg Cab Lwm Nyiaj Pov Hawj lwm thawj xab phas heej xaj kam mab kas qhab nab kam mab kas xaiv tsa qib teb chaws, lwm thawj ab nub kam mab kas khos xab nas nqua hu npoj ntws thiab qhuas ntxhias txog rau kev ua lub luag hauj lwm qhab nab kam mab kas xaiv tsa qib teb chaws tau tshaj xwm rau peb tub tshuaj xos thaum hnub tim 28 lub 10 hlis xyoo 2025 no hais tias, hais txog rau kev teeb tsa qhab nab kam mab kas kev xaiv tsa nyob rau qib teb chaws uas yog yawg tau tham nyob rau qee ntu hais tias, qhab nab txum rau xab phas heej xaj tau tawm mab tib tsab ntawv leb thib 277 thab qho pos cos nqi hnub tim 7 lub 10 hlis xyoo 2025, hais txog rau kev teeb tsa qhab nab kam mab kas kev xaiv tsa qib teb chaws txhawm rau xaiv yuav xa mas xis xab phas heej xaj phaum thib 10 thiab xa mas xis xab phas heej xaj qib xeev phaum thib tsib. Tuam thawj teb chaws nyob rau hauv peb teb chaws Laus tau tawm tsab dam laj tsab ntawv leb thib 172 thab pos pos tho nqi hnub tim 24 lub 10 hlis xyoo 2025, hais txog rau kev tshaj tawm teeb tsa qhab nab kam mab kas kev xaiv yuav nyob rau qib teb chaws txhawm rau xaiv xa mas xis xab phas heej xaj phaum thib 10 thiab xa mas xis xab phas zej tsoom qib xeev phaum thib tsib, uas yog qhab nab kam mab kas xaiv tsa qib teb chaws muaj tag nrho 21 leeg, poj niam yog rau leej, muaj qhab nab kam mab kas 10 leej, poj niam yog ob leeg. Yog li nyob rau no qhab nab kam mab kas xaiv tsa qib teb chaws muaj yawg Xais Xum Phos Phooj Vij Has, kam mab kas kum kas moos peem txwm nrab phav, thawj xab phas heej xaj ua thawj, ke yog ua thawj qhab nab txum hauv kev ua lub luag hauj lwm. Nyob rau no kuj tseem muaj yawg Kham Phas Phoos Mab Thav, Kam Mab Kas Koom Kas Moos Pees Txwm Nrab Phav, uas thawj Qhab Nab Tshuaj Xyuas Pees Txwm Nrab Phav thiab thawj Oo Kas Tshuaj Xyuas Heej Laj, ces yog lwm thawj Qhab Nab txhum hauv kev ua lub luag hauj lwm. Nyob rau no kuj muab yawg Phoos Ej Vib Lais Laj Kham Fom, Kam Mab Kas Koom Kas Moos Pees Txwm Nrab Phav, lwm thawj pwm tsav, pwm tsav hauv hwm tsav pov hwm kev nyab xeeb, ces yog lwm thawj, yog lwm li qha Qhab Nab txhum rau hauv kev ua lub luag hauj lwm, ho muab phauj Xim Xais lwm Dej Mus Xos ua Kam Mab Kas Koom Kas Moos Pees Txwm Nrab Phav, ua thawj Qhab Nab Teeb Tsam Pees Txwm Nrab Phav, ces yog lwm thawj thiab ho yog lwm thawj Qhab Nab txhum rau hauv kev ua lub luag hauj lwm. Nrog rau no kuj tseem muaj Qhab Nab Kam Mab Kas, Qhab Nab Kam Mab Kas xaiv tsa qib teb chaws muaj tag nrho 17 leej, thiab Kam Mab Kas Qhab Nab txhum rau hauv kev ua lub luag hauj lwm muaj tag nrho rau leej. Qhab Nab Kam Mab Kas kev xaiv tsa nyob rau qib teb chaws thiab Qhab Nab Kam Mab Kas kev ua lub luag hauj lwm txhum rau hauv kev ua lub luag hauj lwm li tau hais los no, muaj cai coj pug coj qhia kev ua lub luag hauj lwm, hais txog rau kev xaiv tsa Xas Mas Xis Xab Phas Heej Xaj thiab Xas Mas Xis Xab Phas Zej Tsoom nyob rau phaum no, txhawm rau ua li cas kom mus raws li niam kev cai lij choj nyob rau hauv peb teb chaws Laus thiab mus raws li kev cai lij choj lab npiaj kas ntawm kev xaiv tsa, hais txog kev ntseeg siab kev ua lub luag hauj lwm kom tiav mus raws li hom phiaj uas tau teev tseg. Vim yog muaj phaav ua tus coj pug thiaj ua rau lub teb chaws tau txais kev txhim kho. Ntawv luam zej tsoom tau sau tias nyob rau lub sij hawm uas npaj rau kev nkaum paj nkaum nruas hnub daws tso teb chaws Laus puv yeeg 50 xyoo uas los yuav txog no, yawg Phas Ej Kham Npus Xais Lauj Voos, lwm thawj saib xyuas npaum li xav lav vib xas has kis txhim kho qoob loo, ub xab kam npaum li kas thiab kev lag luam mus los, tau los tham rau peb tub tshuaj xo nyob rau tsis ntev no tias, nyob rau lub sij hawm tos txais hnub vas xaj hnub tim 2 lub 12 hlis xyoo 2025 uas puv yeeg 50 xyoo, yawg tau muaj kev zoo siab heev. Suav txij li hnub ceeb toom es kab laj los txog rau tam sim no, phaav lav tau muaj kev coj qhia niam txiv zej tsoom thoob hauv teb chaws sib cog hloov kho tshiab thiab tau txais kev muaj yeej los mus ua ntu zus. Nyob rau lub sij hawm no yawg Phas Ej Kham Npus Xais Lauj Voos kuj tseem tau los tham ntxiv tias, nyob rau yav tag dhau los thaum lub teb chaws tsis tau txais kev daws tso tau, poob mus ua huam moos khwb rau cov niag yeeb ncuab txawv teb chaws, niam txiv zej tsoom raug quab yuam ntau tsav yam, raug tshuab muj tsim txom siab ntsws nqaij tawv, lub teb chaws tsis tau txais kev txhim kho. Tab sis tom qab lub teb chaws daws tso tau los tau 50 lub xyoos, ntawm kev coj pug coj qhia ntawm phaav Pab Xas Xus Pab Tib Vas Laus los txog rau niaj hnub tam sim no, lub teb chaws tau txais kev txhim kho nyob rau txhua fab, tseem ceeb yog fab phwb tham khoom laj, xws li tej kev xav khoom mus los nyob rau nruab nqhuab nruab deg saum nruab ntug, qab teb mus rau qaum teb, tau txais kev txhim kho. Qhov uas tau zoo yog kev tsheb khiav ceev, kev tsheb ciav hlau laus Suav, ua rau muaj kev yooj yim rau kev sib cuag mus los, muaj kev yooj yim rau kev xa khoom, kev npaum li kas lwm lwm yam, ua rau xej thab kiv hauv teb chaws suav hnub zoo tuaj. Kev ua neej nyob ntawm niam txiv zej tsoom tau txais kev txhim kho suav hnub zoo tuaj. Fab kev kawm ntaub ntawv los kuj tau txais kev txhim kho los mus ua ntu zus. Nyob rau lub sij hawm no yawg kuj sawv cev ntawm lav vib xas has kis qoob loo thiab ub xab kam kev lag luam los foom lus zoo rau tsoom kam tsav coj kom tsuas muaj lub dag zog zoo, sib cog muab kev coj pug coj qhia tsoom tub coj xwm tub peeb zeej thiab niam txiv zej tsoom laus kom suav hnub loj hlob tawv qhawv ruaj khov thiab muaj lub dag zog khov kho, sib cog ua lub luag hauj lwm ntawm yus kom tau txais txiaj ntsig. Tsoom mloog hmov thiab tshua sawv daws, nej sawv daws tau mloog tag los mus no kuj yog xov xwm tseem ceeb nyob rau hauv teb chaws, thiab los txog no kuj pom tau tias lub sij hawm ntawm peb ntu xov tooj cua hais xov xwm tseem tshuav, peb sib cog los mus mloog ib zaj raj nplooj ua ke.